Assalamualaikum. Encang, encing, enyak dan babe, jumpa lagi bersama Bang Yadi Al-Batawi. Kali ini kita akan membahas lomba kearifan lokal yang diadakan di Polda Metro Jaya dalam rangka memeriahkan HUT Bhayangkara ke-77. Lomba ini terdiri atas 15 perguruan silat tradisional yang berada di seputar Jabodetabek. Beli kue dongkal dibawe pulang, kue dimakan bersama teman, kearifan lokal jangan sampai hilang, apalagi sampai kemakan ame jaman. Biar video ini terus berkembang, jangan lupa subscribe ya. Pepaya mateng enak dimakan. Pepaya dipetik dari Rawa Buaya. Selamat datang saya ucapkan di markas besar Polda Metro Jaya. Ke Bekasi mencari ikan. Ikan dibakar saat berkemah. Terima kasih saya ucapkan, sambutan hangat dari tuan rumah. Dari Ciledug ke Pasar Minggu, beli pepaya pilih yang mateng. Dak dikduk hati lame menunggu, saya kira abang kagak jadi dateng. Jambu biji pilih yang mateng, disajiin same gorengan. Saya kalau janji udah pasti dateng, kecuali kalau lagi ada halangan. Kayu diangkut buat lemari, lemari buat nyimpen sisir. Apa maksud abang pada datang kemari bererot-rerot kayak kereta langsir? Pergi ke pasar beli kue dongkal, pulang ke butik membeli baju. Kita hadir di acara kearifan lokal dalam rangka Hari Bhayangkara ke-77. Goreng udang setengah mateng, goreng tape di waktu malam. Yang abang undang udah pada dateng, apa boleh saya masuk ke dalam? Bismillah pembukaan KT, Rohman dan Rohim ikut serta. Kalau abang mau masuk ke acara kita, penuhin dulu syarat yang dipinte. Paku di kasok, paku bekarat, paku baru saya cabutin. Kalau emang ada syarat, lekasan deh abang sebutin. Punya taneh daerah Jombang, taneh dijage lalu dicangkul. Belum sempurna ngaku anak tenabang, kalau kagak bisa main pukul. Ke kampung sebelah main kelereng, modalnya banyak kelereng dipikul. Pasang mate jangan ampe meleng, nih saya tarikin sepukul dua pukul. Beli dongkal dibawe pulang, di waktu pagi bersama teman. Kearifan lokal jangan sampai hilang, apalagi sampai kemakan same zaman. Pergi ke Ciawi membeli soto, soto koya taruh di nampan. Orang Betawi kudu jadi contoh, jaga budaya di garda terdepan.